Öll sömul, gaman að sjá okkur, verið velkomin á kynningarfundin okkar sem við ætlum að segja ykkur betur frá hér eftir. Fundur fer fram á íslensku en líka ensku. Ég sé að það ykkur í salnum sem kannski eiga erfiðara með íslenskuna og þá getum við svarað spurningum og eftir eða tala saman eftir fundur ensku. I've sensed that some maybe in the whole doesn't speak Icelandic, so we can have, some part of the program will be in English, and then we can have questions in English and have a talk afterwards if something hasn't come through in Icelandic. I'd like to start to welcome Jón Atli Benediktsson, who is the president of the University of Iceland. I'm going to call Jón Atli Benediktsson. Thank you, Sayan. Welcome all. Great to see you. And I will speak in Icelandic, like Sayan mentioned, but I hope it's okay. So, mig langar að bjóða ykkur kjartanlega öll velkomin á þennan kynningarfund þennan hraðal fyrir konur sem undir merkjum Academy for Women Entrepreneurs eða O. Háskóli Íslands stendur að ásamt sendiráði Bandaríkjanna. Og hraðallinn núna keyrður í 4. sinn og við erum alveg afskaplega ánægð með hvernig hefur gengið hingað til. Við erum stolt af þeim 87 konum sem hafa tekið þátt í hraðallinum hingað til. Það hafa sýnt mikla seiglu, það alveg svo sannarlega hægt að segja það. Og það hefur verið ævintýri líkast að fylgjast með hvernig þeim hefur gengið með verkefni sín undanfarið ár. Þátttakendur hafa aflað sér styrkja og hlutafjár og þróað áfram sínar viðskiptahugmyndir eða haslað sér völl á nýjum vettvangi frá því að hraðallinum lauk. Markmið hraðalsins að styðja við konur við þróun viðskiptahugmynda þeirra og gera þeim betur kleift að stofna fyrirtæki á grundvelli þeirra. Hraðallinn einnig ætlaður þeim konum sem þegar hafa stofnað fyrirtæki og þá nota hraðallinn til að styrkja rekstrargrundvöll fyrirtækisins. Þá munu sérfræðingar innan og utan Háskóla Íslands, eins og hefur verið undanfarin ár, koma og taka þátt í verkefninu, meðal annars úr hópi félaga í FKA og samtaka kvenna af erlendum uppruna og þetta mun bæta enn við og stækka þekkingargrunn námskeiðsins. Stuðningur í boði fyrir þátttakendur af hálfu Háskóla Íslands, þar sem Píta Abu Lífde, forstjóri og annar stofnenda Geosilica og Sandra Mjöll Jónsdóttir Búk, frumkvöðull og stofnandi hjá Pönn Ráðgjöf EHF, miðla reynslu sinni sem mentorar í gegnum námskeiðið. Og þær hafa verið alveg með frá upphafi og gefið þeim bara gott klapp fyrir þeirra framlag. Við erum samstarfsaðilum okkar í sendiráði Bandaríkjanna og Íslandi og FKA sérstaklega þakklátt fyrir gott samstarf og stuðning við verkefnið. Við ætlum á þessum kynningarfundi að fara nánar yfir hvernig frumkvöðulega hraðallinn fer fram, hverju koma að honum og hver ávinningur þáttakenda í framhaldinu. Sæunn nú aðeins búin að tala hérna dagskrána, en dagskrár í dag verður með þeim hætti að næst gef ég orðið Erin Konkurs, almannatengsla fulltrúa sendiráðs Bandaríkjanna á Íslandi og þá munu mentorar hraðalsins og frumkvöðulegarnir sem ég kynnti áðan, Sandra Mjöll Jónsdóttir Búk og Píta Abu Lífde fara yfir dagskrá hraðalsins og hagnýtt mál sem tengjast þátttöku í honum. Dominika Anna Matjacek, fyrirgefðu hvernig ég fór með nafnið þitt, mun fara sem var þáttakandi í hraðallinum 2021, mun kynna sína reynslu af hraðallinum og loks mun Grace Eiching, stofnandi Gracelandic og þáttakandi í hraðallinum 2022 koma fyrir hönd FKA og segja nokkur orð. Og Háskóli Íslands leggur ríka áherslu á nýsköpun og jafnrétti í öllu starfi sínu og jafnrétti eitt af grunngildum, það eru bara 3 grunngildi hjá Háskóla Íslands og jafnrétti eitt af þeim
og því erum við afar stolt af þessu verkefni og samstarfinu við sendiráð Bandaríkjanna, FKA og samtök kvenna af erlendum uppruna. Maður getur sagt að aldrei hefur verið meiri þörf og maður getur sagt að einlega hverju einasta ári heldur nú fyrir nýsköpun hér á Íslandi og að samanskapi mjög mikilvægt í nýsköpun að auka hlut kvenna. Við höfum lagt áherslu á það með þessum hraðli og mér hefur þótt takast einstaklega vel. Og Sæunn, takk fyrir þinn þátt, hefur verið allan tíman fyrir hönd Háskóla Íslands, gríðarlega mikilvægt starf. Og I would also like to say, Erin, that without the embassy of the United States here in Iceland, this would never have happened. So we really appreciate that. Erin, the floor is yours. Well, thank you so much for that wonderful introduction, Rector John Ackley. And also thank you to Sayun and Ingeborg and also Lila. And I just would like to say to all our dear guests, all of our entrepreneurs and aspiring entrepreneurs and students we have joining us today, on behalf of the U.S. Embassy in Reykjavik, welcome to this exciting launch of the Academy of Women Entrepreneurs, also called AWE, our application process. The U.S. Embassy is very proud to have co-launched the AWE program with the University of Iceland, our respected academic partner. And since beginning this program in 2021, the AWE Iceland program has grown over the years to include 86 women entrepreneur participants, and 72 have graduated from the AWE program. That is an amazingly high number. And many of our AWE graduates have subsequently gone on to start successful businesses, and some have even continued their studies at the university, from what I understand. So for me, why am I so thrilled to be here today? AWE is a very personal program for me. First of all, I previously worked in the Department of State's Bureau of Educational and Cultural Affairs. And AWE actually originated out of that bureau of the Department of State together with Arizona State University, when they wanted to make this program available to women around the world through AWE program grants. So the Department of State established AWE in 2019, and the goal was to provide women with professional skills and also business knowledge in a US-style format of education to become entrepreneurs and start businesses. And at the time the program launched, I was actually, I should say, I'm the public affairs officer at the embassy here. And at the time I was the public affairs officer at the US consulate in Vladivostok, Russia, in the Far East. And we had this idea to start AWE. The English language was a little bit of a barrier out there to start the program. But I worked to find a team of local entrepreneurs, and together we translated the entire course into the local Russian language, and then basically founded it from the ground up with women who were entrepreneurs, women who wanted to be entrepreneurs, moms with small children, students, graduate students, and just women who had a good business idea but didn't know where to get started. I was evacuated during the pandemic to Moscow, 7 time zones east. And as you know, the world shut down and we all locked down, but we decided to pursue doing AWE anyway. And so we created AWE and did it incredibly virtually, the whole course. And we mentored and trained a cohort of 25 women who graduated from the program. Our students use the same platform that we'll be using here called the Dream Builder course offered under AWE. And we ran a pitch competition at the end, giving prizes to people who successfully pitched their businesses. And then after that, it really helped some people in the COVID recovery period to start a business or keep working on their business. And as we all know here in this room, for those who have a business dream or have tried to either be in the working world or start something new,
There are a lot of visible and unseen, like invisible or unseen barriers to women in the workplace. Having confidence, having business education and training, finding the time for business education, seeking and finding mentors, having networks of other people you can reach out to help you grow in your career. These can make a really significant impact on your ability to start and grow business. And these barriers seem to affect women at a higher rate. And that's all over the world. I've personally seen how awe changes lives, and therefore it's a real honor to be here today and talk about how do you get started, how do you apply for awe. I just want to close today by talking about what awe means to me personally and why you should consider applying. First of all, awe means opportunity. The program will provide you with access to business education with modules on creating a business plan, strategic marketing, finance, and more. Awe also means access to business education. So through Awe, if you're a first-time participant, you will be able to use the Dream Builder platform. And then I believe for the first time this year, Awe Iceland is going to offer access to something called the 100 Million Learners platform. This is a global entrepreneurship class at a high level offered by Arizona State University. And they are making it available to more experienced entrepreneurs or those who've maybe gone to business school already to be able to grow beyond the Dream Builder course. What else do you get out of Awe? Well, Awe gives you access to a business network. So as you meet in learner groups to discuss business topics relevant to your coursework, relevant to other areas of business, relevant to Iceland doing business here, you will have the chance to meet other women like you, and also women who are established business entrepreneurs already, and actually meeting mentors. This kind of network is really invaluable for you as a woman at every level of your career. It's really important to have people that support you and just who can listen to you when you're going through a difficult challenge or something you don't know how to solve. But you will also notice a very diverse participant group here in Iceland. There will be people not just from Iceland, but other countries, including Ukraine, as I understand it. And finally, Awe bridges cultural divides and opens doors. So in my country where I was working, you would think there are a lot of cultural differences. And yet I found that Awe brought women together who maybe never met and never had anything in common. But as they started studying business topics together, they realized that they had a lot in common. So our desire for economic empowerment and gender equality and equity overcomes those cultural differences. And it's a great way to build bridges when you're learning together. So I encourage you to begin your Awe journey today. Please consider applying for this wonderful program. Don't let anything hold you back. If you want it, if you can envision it, you can do it. And this will be a life-changing experience for you. Thank you so much and good luck. Þessu við mentorinn okkar, það er Hvítu og Söndru. Það er alltaf að fara hérna yfir. Bara hér. Nei, það er fast. Varlega. Skotska. Takk. Já, ég bara byrja því að bjóða ykkur allar velkomnar. Mætingin að hana til að byrja með er algjörlega framúrskarandi og bara með því að taka fyrsta skrefið og mæta þannig fund, þá finnst mér þið vera að taka fyrsta skrefið í átt að því sem þið viljið sjá. Að áttast í að fara með viðskiptahugmynd áfram með hvernig þið. Ég heiti Sandra og með mér er Hvíta. Við erum fyrirliðarnir í mentorteyminu hérna í Awe. Við höfum verið með frá byrjun og við erum alveg ofboðslega stoltar af öllum þessum 86 konum sem hafa farið í gegn, en líka þeim konum sem hafa sótt ekki komist í gegn en samt haldið áfram á öðrum vettvang. Nú, hraðallinn, hann samanstendur af
námskeiðinu Dreambuilder, þessum komast inn fá aðgang að Dreambuilder. Þetta svona vefnámskeið þróað í Bandaríkjunum og svona fyrstu skrefin til þess að fara í gegnum sinn rekstur. Það eru núna yfir 80.000 konur í heiminum búnar að fara í gegnum Dreambuilder kerfið. Það mjög aðgengilegt þegar maður að byrja. Meðfram Dreambuildernum, það fyrir við betur við dagskránna eftir, þá eru vinnumótur og það eru annars vegar á netinu og svo eru spámótur líka, einstaksferð held ég út á land og svo fleiri. Og fyrir það sem ekki búsettar á höfuðborgarsvæðinu höfum við verið að veita ferðastyrki sem hægt að sækja staðlóttina. Og svo alls konar fróðleikur og fræðsla. Við erum aðeins að hugsa hérna Dreambuilder það miðað við svolítið bara svona general, hvernig maður en það þarf kannski verið það sem ætla að stofna fyrirtæki á Íslandi að læra að þekkja aðeins hvernig umhverfið á Íslandi. Hvernig á að stofna fyrirtæki, bara að fara í gegnum það praktísku atriðin. Tengslanet og samfélagsmiðlar og tengslanet náttúrulega mjög mikilvægt og við munum gera okkar best til þess bara að opna á okkar tengslanet og toga inn þær konur sem eiga erindi við ykkur og geta hjálpað ykkur á það. Og það alveg ótrúlegt hvað það getur að hitta réttu manneskjuna getur komið hlutum að hraða af stað. Svo farið við hvernig við öfnum styrkja, það hugverkamál og annað sem gott að þekkja við stofnum á fyrirtækis. Nú, ég hef verið að fara í gegnum nokkrar svona sviptingar, svona breytingar hjá mér og ég átti smá svona lausan tíma. Þannig hvað geri ég? Ég stofnaði mitt þriðja fyrirtæki núna fyrir 18 dögum. Þannig ég ætla bara að segja ykkur það að það mjög gott fyrir ykkur því ég alveg mjög fersk ef þið fara að velja rekstrarform, sækja vasknúmer, fara á launagreindarskrá, þá ég með þetta bara allt ferskt í minni. Ok. Nú, hverjir geta sótt konur á öllum aldri með alls konar bakgrunn sem með viðskiptahugmynd geta sótt Hugmyndin með þessu prógrami að það sé svona, fyrsta skrefið. Það þarf ekki að hafa mikla þekkingu, mikinn bakgrunn eða neitt til þess að sækja upp. Umsóknarferlið frekar einfalt og þarf að lýsa hugmyndin sinni og sækja en þetta hugsað sem fyrsta skrefið til að koma sér áfram. Svo kannski þetta bara að sækja stóra styrki, vera tilbúin viðskiptaáætlun og eða bara alveg ótrúlega mikið af nýrri þekkingu sem hægt að beita. Það ekki krafa að það sé að viðskiptaáætlun við HÍ, það ekki krafa að einhver hafi verið nemandi við HÍ, það bara alveg opið. Þú segðu velkomið að vera nemandi við HÍ og það geta bæði einstaklingar og lið tekið saman. Þannig ef þið eru með teymi sem saman á baki sem kannski 3 konur eða tvær konur og maður eða hvernig sem það á baki hugmynd, þá getur við sótt Við erum taka cirka 20 hugmyndir inn. Það þýðir ekki 20 konur þegar baki sumar hugmyndirnar eru kannski nokkrar. Nokkrar. Þessi tilvalið fyrir hugmyndir sem að stíga sig fyrstu skref og ég hvet bara alla hérna því þið eru greinilega eitthvað að pæla í þessu að bara láta vaða og henda inn umsókn. Umsóknarfresturinn til 7. janúar, við erum byrjaðar að fá umsóknir, en ég bara hvet ykkur, það setja ykkur markmið, ekki farin í jólafrí nema sér búin að henda inn umsókn. Við leggjum líka mikla áherslu á fjölbreytni í þátttakanda hópi. Ég ætla bara að segja það, ég kem að langflestum viðskiptafræðlum á Íslandi, en ég þykir alveg sérstaklega vænt þetta prógram, að þetta lágfjölskylduprógram fyrir konur og við höfum verið að ná inn konur sem ekki sækja aðra hraðlega, svo oft það konur að enda uppruna, konur út á landi. Við höfum náð mjög miklum fjölbreytileika í hópinn sem styrkir alla sem taka þátt. Það koma ólík sjónarhorn inn, nýjar hugmyndir, þannig að það mikil styrkur fyrir þetta verkefni. Og svo eins og sagði ferðastyrki í boði fyrir þátttakendur sem eru út á landsbyggðinni. Já. Nú verðum við að fara yfir hluti af þessu, konur við að prófa viðskiptahugmyndina sína. Já, það má líka sækja ef maður með rekstur í gangi, ef maður búinn að stofna fyrirtæki, en það má bara ekki hafa verið með veltu meira en 5 milljónir eða fengið tekjur 5 milljónir þegar sóttum. Þá getur maður komin að stað með félag sem bara lítið og maður þarf kannski aðeins stuðning til þess að halda áfram. Þannig að það út til okkur ekki. Ef maður komin að stað, þá má maður samsækja með maður bara ekki okkur stóð og líka þess maður ekki tekið það. Já, það 5 milljónir. Og enn og aftur öflug tengslanet. Það eitt sem maður bara koma inn á með tengslanetið líka, sem segir við opnum okkar tengslanett. Þá bara með því að taka þátt í hraðinum, þá komist við inn í tengslanet sem heldur áfram.
Bandaríska sendiráð hefur duglega að halda utan hóp af þeim sem eru útskrifaðir og það hittast reglulega, þannig það beint þangað inn. Og svo líka það sem var að tala að það annað námskeið sem síðan hægt eftir maður búið með trímbildurinn, getur maður farið aðeins dýpra námskeið. Þannig það eitthvað sem tekur við og því ætlar aðeins að segja frá því betur eftir. Já. Nú, já, þetta við. Nönnurnar í veðrinu, sko. Þetta 4 ára gömul mynd. Já. Ok, þetta alveg professional problem solving. Ég sem komið til mín. En við höfum alveg lagt okkur mikið fram við að vera aðgengilega fyrir ykkur og fyrir utan dagskráin til dæmis. Það hef ég boðið öllum að sækjum að fá enga tíma hjá mér, komið enga mentori og ég hef líka verið að skipuleggja svona kaffihúsahittinga, það sem kannski 4 til 5 sem skrá sig og við bara förum saman kaffihús og við spjöllum og við komum með styrking hvor aðra og búum til tengslumir. Og það sem nýtt núna, við erum þetta líka með mentora sem koma úr atvinnulífinu, en núna erum við líka með nokkra markþjálfa sem að leggja áherslu svona leiðtogafþjálfun sem að verða með og þið getið fengið að sækja að koma í markþjálfuna tíma hjá þeim ykkur og kostnaðarlaust. Það alveg valjúið því. Þannig þið komið til mín að þið viljið fá einhver ráð, þið talið við þau og þið viljið gott samtal sem eitthvað svona dýpra. En ég lindar líka að klára þessa leiðtogafþjálfun, þannig að þið getið líka að tala við mig það. Þið getið 2 frið. Það þetta coaching sem að tala. Og mjög mikilvægt stuðningsfélagin okkar félagskapur í atvinnulífi og samtök hennar uppruna að koma með konur inn í verkefnið og tengslanir líka stuð. En yfir til þín Fíta. Já, takk fyrir Það þetta. var glæðan. Já, það fínt. Ég heiti Fíta, með fyrirtæki sem heitir Geosilica, sem að framleiða steinefni. Það það sem ég og Sandra eigum sameiginlegt, að við vorum að stofna fyrstu fyrirtækinu okkar, fyrstu útkominni 3. Fyrir 10 árum síðan. Það var enginn til að halda utan okkar verkefni eða viðskiptahugmynd. Við þurftum að gera þetta the hard way. Við þurftum alveg til dæmis til að byrja með, þegar við erum búin að kynna verkefni fyrir ykkur núna, verður upptaka á Teams, þar sem við kynnum. Og því byrja á þessi Dreambuilder sem var kynnt aðeins áðan, plattform til að gera viðskiptaáætlun. Og í lok Dreambuilder, þegar þú komin að kafla 11-13, þá getið prenta út PDF með fullkominni viðskiptaáætlun. Þannig að þið eru komin með viðskiptaáætlun þegar við búin 20. mars. Það var ekki til þegar við vorum hérna. Þannig við þurftum að segja gögn, hvar get ég fengið svona template af viðskiptaáætlun, fylla inn og hvað best og hvað vill tækniþróunarsjóður viðskiptaáætlun sett upp og svoleiðis. Ekkert AI þá? Ekkert AI til að hjálpa okkur Ekki, það var Google. Það var ekki það gamla. Nei. En allavega því þetta er svo verðmætt að fá þetta hérna á einum stað, að geta bara að fara, brainstorma hérna að skrifa, það eru spurningar sem eru að svara. Þannig að þetta er mjög flott ef við vitið ekki hvað að setja til dæmis í verðmætasköpun, þá eru spurningar hérna inni til svarið þeim og þá er komin viðskiptaáætlun. Og við náttúrulega hjálpum ykkur alla tíma. Vinnustofa, það er gott að hafa tímasetning á þessu, annars velur maður endalaust og að skoða seinna og að fylla inn á eftir og þú veist, baka nokkra kökur og nei. Þannig að þið verða að klára fyrsta vinnustofa, fyrsta Dreambuilder 1-2, 30. janúar og svo þegar það er lokið þá verður farið til þess að aðstoða ykkur á meðan því að svara spurninga yfir markaðsmál og samfélagsmiðla, hvernig á að markaðssetja hugmyndin til að byrja með eða fyrirtæki eða komið og hvernig á að nota samfélagsmiðla af því upphafi eigum við ekki mikið fjármagn þannig við erum að fara yfir hvernig á að gera það ódýrasta leiðin til að gera þetta. Svo þegar við erum búin að setja upp nokkur veginn hugmyndin, búin með 1, 2, 3 til 5 lokið, þá förum yfir það þetta þess virði að stofna fyrirtæki yfir þessari hugmynd. Það þarf ekki hugmyndin að vera eins og þegar við erum að fara yfir umsóknir, þá komum við með ábendingar og hvað að skoða þetta. Stundum frumkvöðlinn sjálfur ekkert að sá verðmæti, ekkert að sá heildarmyndina. Og við komum hérna inn með ábending og sendum tilbaka, það er ekki alveg, þú fékkst ekki úthlutað. Það er alveg enn að skoða þetta. Þið fáið það tilbaka þannig að þið getið aðlaga hugmyndi ykkar og ákveða að stofna fyrirtæki, ákveða form EHF eða HF og svo fer eftir bara, það verður gesta fyrirlesari sem kynnir þetta allt saman fyrir okkur. Svo þegar við erum búin með það, þá fyrir við staðalótu sem verður á Kanarí ár og þá verður þú ekki með þetta aftur. Jú. Oh my god, hún var svo flott í fyrra. Eða bara vitið, sko. Já, vitið, sko. Við lítum lögheimilið út fyrir það en bara á þessum degi.
Þetta var svo flott hjá henni, ég var alveg, wow, akkur hef ég ekki mætt áður. En þetta svo mikilvægt, ég var alltaf, þú veist, hérna, með svo góða hugmynd, og það einhver að spyrja mig, og hvað gerir þú? Ég var svona hálftíma að segja hvað ég geri. Það skiptir máli að kunna að, hérna, segja frá hugmyndinu sína á stuttum tíma og svona skiljanlegan hátt. Þannig Sandra fer með ykkur yfir þetta, hún mjög góð í þessu. Svo förum við hérna, spjalla við okkur og Sandra, vinnustofa 4, 27. febrúar og ég eins og Sandra hefur alltaf gefið kosta sér kaffihússpjall eða bókafundi með henni en það sem ég býð upp á sem mentor í þessu verkefni aukalega að ég hitti ykkur öll saman í 1-2 tíma og þá erum við að fara yfir það sem þið eru búin að fara yfir. Það það sem ekki alveg að ná í markaðsmálum eða stofn fyrirtækja eða viðskiptaætlun eða hvað get ég sótt fjármagn þegar ég spyrja hvað sem og það verður bara svona allt trúnaði og spjall það næsta skref. Akkur ég að hafa ykkur saman af því það yfirleitt með við okkar reynslu þá eru sömu spurningar að vera endurteknar aftur og aftur. Þannig að gott að hafa ykkur saman, einhver spyr og ég svara, það þarf ekki að vera að spyrja það aftur. En þetta mjög skemmtilegt, við spurt mig allt og það hefur verið bara mjög vel heppnað viðburður. Og svo 7. mars verður Drýmbyggðir 6-10 lokið og þá förum við með ykkur aftur gestafyrirlestra sem fer yfir styrktarumhverfi, ég veit ekki, ég má það ekki, allavega ég kann mjög vel á þessu, ég kann að finna peninga inn í kerfi. Mikill kostur. Já, mjög mikill kostur. Og núna með ChatGPT, oh my god, það svo gaman að skrifa styrktarumsóknir, svo svona 5 mínútur að því. Ég skal kenna ykkur hvernig ég gera það. En já, það alveg fullt af sjóður sem frumkvöðlar veit ekki og ég get bara deilt með ykkur. Hvar hægt að finna þetta og hvaða stíð þið eru, við byrjum 3 milljónir, 5, 10, upp 70 milljónir að hæsta styrk sem getur fengið hjá Tækniþróunarsjóður. En svo ef þið eru á landsbyggðina þá eru landsbyggðarsjóðir, uppbyggingarsjóður og lógastyrkur og já, ég kann þetta allt saman. Það hvar sem þið eru á landinu þá veit ég hvað þið getur sótt styrki. Og svo 20. mars þá ætti vera allt búið og ég meðstofnandi FKA Suðurnesja og ætla að bjóða ykkur í heimsókn. Það valfrjálst en ég mæli með að þið mæti, það margt að gerast á Suðurnesjum og okkar félag mjög spennt að taka á móti ykkur og gera mjög flott prógram. Og það þarf ekki vera, það nýbúin að opna svona spa hjá okkur, allt verður slas, mjög flott, við fáum góð díl hjá honum ef ég hafi áhuga. Og svo svo það mjög mikilvægt í nýsköpunarumhverfi að vernda hugmyndir og vera með hugverkarétt. Það ekki þannig á Íslandi menningin að því megi ekki tala hugmyndin einhver fyrir að stela það. Það ekkert svoleiðis menning. Það þvert á móti, það horft til okkur frá Norðurlöndum. Hvernig sprotafyrirtæki á Íslandi svo geggjað því allir að hjálpast að og benda á hvar á að sækja styrki og hvernig að orða þetta. Þetta svoleiðis á Íslandi. En ef við ákveðum fara erlendis og fara víða með okkar viðskiptahugmyndi, það mjög mikilvægt að vera búin að vernda okkur. Og vera með einkaleyfi, vöruvernd á vörumerki og allt það. Ég mæli með að gera þetta strax frá upphafi og það er svo strangar reglur að bara mjög erfitt að gera þetta eftir á. Ef þið eru búin að birta einhver greina, tekníkgreina eða eitthvað svoleiðis, þá loka ég á möguleikana á að sækja Það fengið mig að vilja hryllingsögur. Já, líka ég með. Ég með fyrirtæki Geosilica og sótti vernd af því ég ætla á erlendamarkaði og sótti vöruvernd á Geosilica nafnið með R svona gæðflossað, fekk ég á patent eitthvað í Bandaríkjunum, fekk ég á Evrópusambandi og svo alveg ætti ég ekki sækja á Íslandi og það var ekki samþykkt. Ég uppfylli ekki kröfurnar á Íslandi. Þannig ég ekki með vernd á vörumerki á Íslandi en alls staðar annars staðar í heimi. Þannig ég hef átt að gera þetta upp á því af því ég var búin að nota vörumerki svo mikið að það var bara ofsýn. Ok, 27. mars eigi ég að skila viðskiptaáætlunin, eins og ég segi, við leiðum ykkur og gegnum þetta allt saman og 10. til 11. verður kynning fyrir dómnefnd
og þá kemur mjög sterkt inn mjög mikilvægt að mæta hérna staðarlotan á Hvanneyri til þess að geta kynnt hérna hugmyndin og svo útskrifum við 30. apríl, lokahóf og útskrift. Ég hef stundum gefið líka tækifæri á áður en farið fyrir dómnefndina Já. að taka æfingarpits með mér. Það er svona aðeins öruggur umhverfi áður en farið Já. framan hérna. Þetta er mjög mikilvægt. Ég veit alveg til sem fyrirtæki bara góður að kynna, ekki með geggjað hugmynd sko, bara mjög góður að kynna og fá bara, þú kannast það. En það er svoleiðis mjög mikilvægt að geta sagt frá hugmyndinu. En svo hérna, við erum að fá helling, eins og ég segi, við þurftum að gera þetta hard way, við áttum ekki, þú veist, leiðbeinenda, ekki dingslanett, vissum ekkert hvert eigum að snúa okkur, við og Sandra, en þið fáið þetta allar, allt þetta. En svo til viðbútar, hérna besta hugmyndin sem verður valið á dómnefndin, við komum ekki að þessu, við erum alveg hlutlaus í þessu, við hjálpum öllum, já, en sem verður valið í fyrsta sæti fær 700 krónur í verðlaun, annars sæti 500.000 og þriðja sæti 300.000 og svo besta kynning fær 300.000 krónur, hún tekur helmingur af því. Allavega. Og svo mesta framfarið 200, það þarf ekki vera þú veist, geggjað hugmynd sem á marga milljónir hagnaðar möguleika eða eitthvað svoleiðis, það þarf að vera bara allir all in og það er það sem skiptir mesta máli, að gera sitt besta. Sem dæmi það kostar 500.000 að stofna í HF. Já. Það er hægt að nýta verðum í það að við vilja halda áfram til dæmis. Var eitthvað meira? Þetta er hvað ár var þetta? Síðasta ár. 2023. Já. Og því að þetta er ennþá besta með andum og til dæmis í morgun að ég stundum hérna í Íslandakorn settist hún við hliðina á mér morgun og hún með hugmynd sem byrjaði hérna í ár 23 og hún sagði reyndar að ég væri ekki hér ef ég hef ekki verið ekki nóg. Nú er búin að fá tæknitrónsjóðspil, búin að vera stökk, súpernóva og meira og það er þetta sem gerir okkur finnst að vera þess virði að vinna til þess að sjá hún ná árangri. Það skiptir bara mikið máli. Það er að segja líka þá hefum við verið Barcelona. Já, ég held að sé næst. Já, ok. Svona. Svo verður Dominika á eftir að segja okkur sína reynslu og síns að hún var einn af þessum fyrstu hópum. En það var aðeins farið inn á þetta áðan, en það svona búið til samfélag alumni í kringum ykkur fyrir hvert ár, 4 hópar sem núna þegar til, 3 hópar fyrir 4 og þið hittist reglulega inn niður í bandaríska sendiráð sem býður á alls konar þáttaka á kynningar og taka á móti gestir, svona mismunandi kaffispjall. Það er allavega sambandi heldur áfram eftir hraðallinn búið og svo ráðstefna sem verður haldið sagður þú ekki milljónum manna, nei hvað sagði hún? Hún var að kynna ráðstefna áðan. Allavega stór ráðstefna fyrir A2 sem verður haldið í Barcelona árið 2025 í apríl á næsta ári og þá verður valið 4 þáttakendum til að taka þátt fyrir hönd Íslands frá þáttakendum sem tóku þá síðast liðin 3 ár. Þannig ef ég sæki núna þá er möguleika að því verið valin á næsta ári 2026. Ég þess að fara að taka þátt. Ég hef tekið þátt, við fórum, þú fórst til Florida. Það var þátt á við bandaríska sendiráð. Nei, ég komst ekki það. Já. En ég hef tekið þátt. Ég bara aðeins Akkur að rífja það upp. aðeins að varpa því þá. Ég fór. Ég til ég farið til Florida. Mér fannst þess að ég fór ári eftir þér. Það var ekki sama. Nei, ég hef ekki farið til Florida. En við getum alveg farið San til Florida. Francisco. Já, San Francisco. Já, ég er það. Það er annað. Já. Og ég fór til Haag á vegum bandaríska sendiráð þar sem frumkvöðlar voru saman. Ég fór til Hollandi og hún til San Francisco. Og það er ómættanlegt tengslanett og bara organ á svæði og einmitt konur á sama stað eru að berjast fyrir að koma hugmyndir sína framfæri og alltaf hittast og spjalla saman. Áður ég fer í spurningar, það síðasta glæra, ég ætla að segja ykkur að akkur mikilvægt að taka þátt í þessum ræðum. Af því það sem gengur og gerast í Evrópu og sérstaklega í Norðurlöndum aðeins 2% af alla fjármagn vísisjóði og bara fjárfestingarsjóði, aðeins 2% af alla fjármagn sem fer í Norðurlöndum fer til kvenlítu verkefni.
Og þegar maður gagnrýnir þessi niðurstöður, ef maður segir sagt 98% fara til strákana. Og þegar við gerum athugasemdir við þessi niðurstöður, þá segja þau, það er ekki nóg margar konur sem sækja um. Og ég vil að þið takið þátt með mér að segja nei. Við tökum þátt og við viljum líka sækja um peninga í þessa sjóði. Takk fyrir. Og hafa spurningar í lokin. Já, þið bara skrifaði niður og komum svo með flóðu til okkur. Dominika, gestur. Kæri gestir, ég er ekki kannski svo vön að tala eins og Fríða og Sandra, þannig verður svolítið að lesa. En ég heiti Dominika og ég starfa sem löggiftur þýðandi og auk þess sem aðstoðarmaður fasteignasala og verður örugglega bráðum fasteignasali, vonandi. Þetta er bara nýjasta sem ég tók af mér. Hvað sem ég langar að segja, ég vil vera hreinskilin með ykkur. Aðeins er ekki eitthvað töfralaust. Það er ekki, prógram sem búa til fyrirtæki fyrir ykkur eða svara öllum spurningum. Það sem er mikilvægasta er að ef þið vilja að gera eitthvað annað, ef þið dreymir að vinna á sín eigin forsendum, það er bara mjög sannarlega þess virði að byrja þetta prógram. Hraðalinn mun gefa ykkur þau verkfæri og þá þekking sem er bara nauðsynlega þegar þið vilja stofna fyrirtæki. En það sem hraðalinn gaf mér svona persónulega er bara aðalega bara tengslanetið. Það er bara mikilvægasta fyrir mig, sérstaklega ég er á erlendum uppruna. Og já, þrátt fyrir að prógramið fyrsta ári tók þátt á netinu, það var á COVID-tímanum, en við hittumst fyrsta skipti í rauninni á skriftaveisslunni, en samt við náum að búa til eitthvað tengslanet. Og það eru frábæra konur, við erum ennþá eins sambandi og við erum styðja eitthvað annað. Og já, gegnum hraðalinn ég kynnast líka FKA sem stendur fyrir félagskvenna í atvinnulífi. Þetta er félag sem Grace mun tala bara meira seinna, en ég er bara ennþá virk þarna, þetta er líka frábært tengslanet fyrir ykkur. En já, hvað mér langar að segja meira, það er bara, ég dáist alltaf að þeim fólki sem kunna og vita hvað þau ætla að gera þegar ég bara 5 ára. Ég veit ekki ennþá, ég er ferðug og ég veit ekki ennþá hvað mér langar að gera, ekki búin að ákveða það svona fullkomlega. En það sem mér langar að segja, ég vissi ekki heldur hvað ég byrjaði af, það er kannski margar af ykkur sem viti ekki ennþá hvað vil ég gera. Ég var bara óleitt á þessum tíma og þá datt mér í huga að búa til eitthvað smá forrit fyrir barnapíur. Og það var frábær hugmynd og ég náði að búa til viðskiptaáætlun meðan ég var í prógraminu. En þetta var ekki mín leið, það byrjaði lífið, barnið fæddist, hann er hérna í dag með okkur, þannig það er fyrsta afi-barnið í rauninni. En já, það sem ég langar að segja mína reynslu, það skipti engu máli að fyrsta hugmyndin ykkar myndi ekki fljúga, ná í að fljúi. Það sem skipti mest máli og sem hraðalinn gefa ykkur er þetta kunna á, hvernig á að byrja, hvernig á að leita eftir hjálp, og hvernig að halda áfram með hugmyndina og fyrirtæki. Og já, ef við leita svona aðstöðu, þá er það bara hraðalinn bara besta staður, besta möguleiki sem við getum fengið. En já, ef við erum ennþá eitthvað að velta fyrir ykkur, hvort við vilja stofna fyrirtæki, hvort við vilja byrja í prógraminu, þá ég geti sagt frá mína einn reynslu á ánstuðnings, þekkingar og tengslanetið. Það er bara mjög erfitt að byrja. Og ég sérstaklega því við erum ekki íslenskar ekki frá Íslandi. En það sem ég langar að segja bara í síðasta orði er þetta motto sem við erum að segja svolítið oft í FKA, taktu skrefið. Það er bara mikilvægast, bara taktu skrefið í átt af nýju lífi og við munum bara sjá strax hverju bara yndislega og dásamlega hlutir að byrja að gerast í kringum ykkur. Takk fyrir mig. Já, sæl. Haldið að auðvitað á einsku þar sem ég langar ekki að vera spurt af eftir hvað ég sagði. Þannig að bara, já.
So my name is Grace, and I was also in the AW program, but today I will tell you about our organization FKA, which is the Association of Women in Business, and it was founded in 1999, and we celebrated actually our 25th birthday, 25th year in May this year. It was started as a women in business association, but then later on it was modified to women in business and also in the labor market. The role of FKA, it has three main roles, which is diversity, networking, and visibility. And among others is to shine the spotlight on successful and exemplary businesses and companies, to promote positive changes in relation to gender equality and promote business relations, as well as bringing business women and women in the labor market together for increased visibility, and to create a forum for members to exchange ideas and knowledge and share experiences, both national and international. With the Innovation Committee on NISCOP the role is, it is part of the Association of Women in Business, FKA, and its primary role is to support female entrepreneurs and innovators. And the committee actively contributes to initiatives like AWE. As you have been told, it's a program designed to help women grow in their businesses and boost their representation in the innovation sector. The committee also plays a key role in organizing Icelandic Innovation Week, where it hosts events like panel discussions, workshops focused on women's participation in innovation. You can learn more about the committee through FKA's website and also through FKA. On our next agenda, actually, on our next board meeting, I'm in the board of FKA, and so on the agenda, we will be discussing a possibility for giving a 15% discounts to participants of the AW program. And so Sayun and the organizers of AWE will keep you informed. So that's all for me. Thank you. Okay. Við ætlum að opna fyrir spurningar. We're opening the floor for questions. Sandra Bita, við erum með Grace og Dominíku með okkur. Einhver sem vill spyrja, somebody that wants to ask something or comment. We've been trying to sort of meet the group of participants. Sometimes we have the slides, maybe then in English, and the talk in Icelandic or vice versa. Differs a little bit how the group is. We try to meet everybody. The Dream Builder is in English, so that's, and you can hand in your business plan in English if you prefer. And the pitch in English. Yeah. And the application. Yeah. The application, Icelandic, English, doesn't matter. A good question. Óljóst að meina þá uppbæði fyrirtækis eða bara á áskrifandi. Á áskrifandi. Já. Þannig að það við setjum svolítið það þrepp að því við erum að horfa á það sem eru mjög snemma í sínum rekstri eða hefja rekstur. Fyrir þá sem eru komnir lengra þá eru önnur úrræði að það hefur vantað þetta, svona fyrsta stökkpallinn. Voru við svona rosalega skýra? Já. Við erum með það. Já, það. Búin að gera þetta nálsinum. Sem má líka spjalla á eftir ef ykkur finnst það þægilegra. Það má það líka. Ask questions of the after that's coming. Það ætla væntanlega allir að henda inn umsókn núna. Ég sagði fyrir jólafrí. Nei. The deadline is January 6th, but as soon as possible. We've actually started to get applications, which is great. Absolutely. Yes, sir. Yes, please. Because there was aspects actually.
Are there limits on the number of women that can apply or are take as many? Yeah. So there are no limit on the number of applications, but we will accept 20 business ideas. So it can be 20 business ideas, but of course some of the ideas might have a team behind them. So that's kind of the limit that we have, but everyone is free to apply. There's no number on, it won't close when we have 100 applications or something like I'm just gonna ask, I have a question. that. Please. Okay. So the first thing is, if you are, like I noticed reading through some of the materials, it's like you can either have a business or be thinking about starting a business. Is there a preference? Or is it, okay, so you don't have an advantage necessarily to have a business? No, not really. Yeah. No. Okay. And then the other thing is, if you are, you're pitching an idea, business plan, an idea, if you do have a team or a co-person who's not a woman, how does that work? That has been in the past. Yeah. We've often had like mixed teams, but then there's a woman that takes part Yeah. in the program. Okay. Yeah. But it's just benefits. Yeah. Yeah. We're not excluding that, Yeah. but No. but this is a program for women. So the woman is participating on behalf of the team, and we prefer if the woman is also leading the team. A good question, thank you. Can have 100 people, but only 20 ideas. Yes. What that means, it will be just 20 people from this 100. No, there will be, so one idea can have maybe 2 or 3 persons behind the idea if they are working together as a team. And then we will accept the idea, the women on the team can participate, but in total only 20 ideas. There could be 20 teams, but it can also be 20 individuals. Yeah. Just so that the last 3 times, not all the business ideas were sort of, carefully thought out. Absolutely. There wasn't a sort of established company behind it, but we could see in the application that this was a woman that had potential. So don't sort of discourage yourself, even though you haven't had figured it all out yet. The program is for, it's aimed for women that are figuring things out. So, but you have to sort of show how, what you're thinking, what's your background, why are you applying, what do you want to do with it? You have to show sort of that. And we've also had women that applied 1 year and got no, applied again and got in the second time. So don't be discouraged if you apply and don't get in. There is another chance later. We have a lot of applications, which is great. So we've always had to sort of choose. But it's not only about sort of having a company, or it also can be just an idea or a spark that we see that we want to sort of. And it's not uncommon that you start out, with some idea, you go through an accelerator, and you come out with a completely different idea. Or, you have seen some aspects of your idea that are more exciting, and it's taking you to a different path. And that's part of what this program does, and programs like this. So you start out with something, it doesn't have to be completed. It's not what you're going to do until, the end of your life. You're going to, it's going to change, you're going to, develop. So that's also think, it's not just going to be the end. Yeah. Yeah. Maybe. Exactly. Exactly. Great example. Tack. Nei. Nei. Nei, ekki neitt. Bara En einmitt að setja tíma sinni í þetta, mæta á netinu eða á staðnum og auðvitað lífið sem tekur yfir en að svona gefa sig í þetta, ætla sér að nota tíma í þetta á vorinu með vinnu eða námi eða
að þá er líka hægt að taka Dreambuilderinn, þú veist, það bara gerir maður á sínum eigin hraða, þú veist, hérna námskeiðin, þetta er yfirleitt í hádeginu, þannig að fólk getur oftast svona einhvern veginn riðla sínu starfi þannig. Það er oft líka teknar upp að maður vill horfa á það seinna. Og það er líka eins og horfið á bara nýsköpunarsamfélag og samfélagið í Íslandi. Það er sko fullt af fólki sem er að koma að þessu bara til að styðja ykkur. Og ég er jafnvel að gefa tíma sinn, fólk sem rukkar helling á tíman, skiljiði. En það er rosa verðmæti bara í því að þú nálgast það tengslavernd. Þá tökum við upp svona á Teams og dreifum því. En það er fólk líka sem að finna. Já, ég veit það. Þess vegna reynum við að hafa, til dæmis eða Teams, þá reynum við að hafa í hádeginu, þannig að fólk getur fengið á hádegislega í vinnunni. Við reynum að koma til mótsöðu, við skiljum að sem eru í skóla, sem eru í vinnu, eiga erfitt með að fara frá. En það er rosa gott að komast á Hvanneyri til dæmis, til þess að kynnast hópnum. Þess vegna reynum við að setja dagskrána strax. Þið þurfum ekkert að vera mjög hræddar við mig, en samt smá. So it doesn't cost Þið hlægið. anything about that, but you have to devote your time into it. We try to have it sort of during lunchtime. We record it on Teams for those who can't attend, but we recommend that attend, for example, the pitch session in the mid of the program. Það hægt þá skráninga aftur. Skráninga aftur. Já, skjáin. Já, endilega, já. Það eru líka á vefsíðunni. Já. You check out the website also is already there. So we know which dates are. It's awe.hi.is. And there you can also apply. You can also see like it's starting 23rd of January, but the deadline for applications is 6th of January. So we will have to work very quickly and you will get noticed with not much advance. You just have to be, when you apply, you just have to be ready that maybe on 23rd of January, you are going to be there and start. You'll have more than a week notice. Yeah. En það sem á Teams tekið upp, þannig mætingin yfir tvisvar. Hún þú gangar tíma hjá sendur bara eftir ykkar helgileika. Já. Og ég að finna í áfalli spæði. Já, þannig þú ekki neitt fyrir mig. Nei. Bara það líður. Þá bara horfir þú komin heim. Já. Þú getur alltaf sendt okkur þegar við erum með Facebook síður, þú getur alltaf sendt spurningar með því. Ég sendi þeim sem að koma bara hlekka bókuna síðuna mína, þannig það er þetta bóka fundi. Já. Og við reynum að hafa alveg svona stuðning, þannig ef þú er búin að horfa og eitthvað spurningar, þá getur alveg spurt okkur þó að sé ekki það. Já. Nei, þú gerir þetta bara þínum eigin tíma en átti að vera búin og bara klára sjálf þessa kafla. Þeir eru ekkert mjög langir, sko. En það er svona, við erum að lesa yfir eða svona, við erum að búin og það er líka teikt. Það er gott að hafa þessum við með að vera búin á þessum tíma. Það geta haldið það. Svo náttúrulega þá er náttúrulega ekkert mál að skila viðskipta á þennan lokum. Því meiri vindur sem við leggjum í Dreambuildern í öfnum, því betri áætlun fáið í lokin. Og það er rosalega verðmætt ef við ætla að halda áfram eitthvað. Eða líka bara hafa reynsla því að fara í gegnum og skila viðskiptaáætlun og vita hvað það snýst. Og hvað það halda sér dagsinn, fyrirlestrar og flesta fyrirlestrar varandi markaðsmálum og stofnfyrirtækja, það sem að í svona harmoni við það sem er gerast í Dreambuildern. Það hvað við erum búin að fara yfir spurningana þá komið stöður og svo. Það nýtist best. Bara kæra þakkir fyrir að koma. Thank you for coming. So good to see you all. En þú bara fara allir heim og hugsa þetta og kvækja. Laka til. Já, eftir að koma vinnstofn. Já. Þetta ég alveg ekki búið það saman síðast. Þetta var svo frá. Þú varst sæðin síðast. Þetta var svo tröð. Ég var svo hissa hvernig þetta var. Ég veit, láta mig. Ég fór að